Mi shimānkahaiwui cases li Manipur sarkarna michangmi kahai masāla ngaraichāda yangsangmi khavai Zomi Council na pohaira. Community wui ningkachāng mayangsangla agreement khuikharā akhala mamayāmana da Kuki-Zowui Village Volunteers Committee na ngavaohaira. Leikhayang ngathor. Aja Tangkhul Express TV wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Mi shimānkahaiwui cases li Manipur sarkarna michangmi kahai masāla ngaraichāda yangsangmi khavai Zomi Council ZC na pohaira. Manipur wui missing person cases yangsang khamili Manipur sarkarna michang kakhai council china phenhaira. Maram hi Mayo tarik 16 thang shimānkahai Luwangthem Mukesh li save sāda hanung khangasakli ngachonki kachi chānpao khamili sāman lupā lakh 10 mira da Manipur sarkarna chishat kahaiwui thili Zomi Council na phongkashokna. Zomi community wui alungli chikathā kashimān cases shokta ngakaolala sarkarna kachangka action makhuimithuwa kaji council china hānga. ZC na kahāng Vengnuam Jiribam District wui mi Muangpu Langjel li Arambai Tenggol na 2024 Makha tarik 6 thang tukhui haowa. Kha chili sarkarna matheimithuwa ji. Marginalized mi 11 kada masamphangla khaleili mik mazangmithuwa da council china hānga. State wui tribal group bingli mashun sāmi khavai missing cases yangsang khami chi ngaraichāda michang masāla sāmi khavai ZC na ngakaohaira. Kuki-Zo Council kala Meitei Civil Organizations bingwui alungli chingri khavai mayākhangarok khuirā khavai kasā Ministry of Home Affairs li Village Volunteers Coordinating Committee, VVCC na condemn sāhaira. Mashun rida mamila kasāngkha pokahai separate administration chi address masāmila chingri khavai mayākhangarok khuirā ngasak khavai kasāli mamayāmana kaji Kuki shongwui Volunteers Committee china hānghaira. Community wui mashun kala ningkachāngli khamataiya makasā agreement akhala makhuisangmana kaji hāngda, athumna poda khalei chi khami political resolution makazang agreement akhalila machut mamimara da VVCC china ngavaohaira. Kala athumwui aspirations li compromise kasā agreement li Kuki-Zo Council na vāzangakha council chili kui makhangashik zangda VVCC na action khuikapai khuira kaji hāngmathinmihaira. Indo-Myanmar leiretpam Tengnoupal District li mine bombs haikasā Indian Paramilitary Forces kala Manipur Police na save sālāk eina neutralize sāmihaira. Horthang khami official reports athishurda apam chili bombs leida lei kaji pao yaruiwui eina samphangda Assam Rifles eina Manipur Police wui bomb detection eina disposal squad na mathang ngashun pung 2 shikhali vāyangsanga. Metal detectors kala fa shichinda khavā search operations chili authorities na metal improvised electronic devices, IEDs phangā, IED akha, plastic IEDs kg 5, cortex kapā, detonators zangda Molnom Senam pamli ngalei khur akhali thumhai kasā phākhuiya. Apam chi Tengnoupal PS, Tengnoupal District li zanga. Heavy mortar launchers, country-made magazine kazang, 7.62 mm country-made pistol akha, magazine kazang 7.65 mm pistol akha, AK-47 ammunition mati, SLR ammunition tharuk, 12 bore ammunition tharuk, gunpowder 200 grams, helmets khani kala bulletproof jackets khanida samphanga. Ainna makhamayā opium lui khavā khamda Manipur Police na mi matili tukhuihai. Kangpokpi Police Station wui team na tukhui kahai mati chi kachāng sharakha yamzat haira kasāna da police na hānga. Police na kahāng athishurda law protectors na poppy lui masāshimānmi kahai apam ngachaili Kangpokpi District na atoli zanga. District chili poppy lui 4454.4 acres kada sāshimānmihaira. Chiwui thichangli Ukhrul District li poppy lui 3348 acres sāshimānmihaira da hāngda khalei chi zingkum 2017 wui eina thuida 2014 eina tangdawui alungli kahāngna chi. 2017 wui eina thuida 2024 eina tangdawui alungli Manipur wui districts 12li Manipur Police zangda law enforcing agencies ngatateidana illegal poppy cultivation 19,135.60 acres kada sāshimānmihaira da official report mi. Kangpokpili tukhui kahaibing chi Janggaolen Kipgen zingkum 41, Lejinlai Kipgen zingkum 41, Gamjinlen Kipgen zingkum 25 kala Thangminlen Kipgen zingkum 34 da athum saikora Kangpokpi district wui mina ji. Legal proceedings wui vang athum mati police custody li haida lei. Manipur Police kala paramilitary forces na Kangleipak Communist Party People's War Group, KCP PWG wui suspected members khani tukhuihaira. Mathang police na Jiribam district eina Bishnupur district li oriented intelligence operations vāya. Operation khare chili security forces na KCP PWG Lamyanba Khuman faction wui mi zingkum 34 Thoidam Suresh, Suresh Singh, Lemba kaho Ningsingkhul Jiribamli tukhuiya ji. Ali rikrolaga theikakhui eina police kala Assam Rifles na KCP PWG active cadre Salam Malemnganba Singh Wanglan dala kaho zingkum 23 mi akhalila tukhuihaira ji. Law and order situation mathākasang kala tensions nemtāhaoda emergency shutdown ngavaohai kasā chi khamhaira kaji Zomi Students Federation na chishatmihai. Shutdown chi achahon tarik 19 thang ngavaohairasai. District Administration kala Apex Tribes Bodies Zomi Council eina Hmar Inpui Village Authorities bing zangda chingri khavai kasā pheikar kakhui successful sāhaira kala rot khamarat suitāhaoda shutdown chi suspend kasāna da katamnao long china hānga. Shutdown chili katom mikahai kala tensions mahensang khangasakwui vang yaruili ningkashi khami eina ngasoda tensions shokngasakki kaji ot masākhavai federation china ngakaohaira. Neinu Wonshimuina mi kathi 2000 lānghaoda Myanmar shong sikafa atam hapta akha chishathaira. Wonshimui lungli kankakhui mataimeithui kaji atam pung 72 chi kānhaoda akha akai lungli pamda khaleibingli kankhuira kaji kachihānla suitāmei mamānhaira. Mirin shimānkahai kala sāzakahaili kakhanang sikafa phongshokta Myanmar National Mourning Week chi aya tarik 31 thang chishatta achiwui tarik 6 eina tangda national philan saikora half mast eina haira jihaira. Achahon tarik 9da chishat thang ngalei chili 7.7 magnitude Neinu khaungli zakshilāk eina sāzahaira. Myanmar mungda khalei junta wui pao athishurda Wonshimui chili kathi mi 2056 kāhaira. 3900 lāngda sāzahaira. Junta spokesperson na kahāng mi 270 masamphangla leida lei. European Union, Britain, Australia, New Zealand, South Korea kala ngalei kateinala Myanmar li khangachon chishat ngarokhaira. US Washington na ngachonmira kaji President Donald Trump nala tui mihaida lei. Latluida achiwui khamataiya paobing. Mi shimānkahaiwui cases li Manipur sorkarna michang mikhai masāla ngaraichāda yangsangmi khavai Zomi Council na pohaira. Community wui ningkachāng mayangsangla agreement khuikharā akhala mamayāmana da Kuki-Zowui Village Volunteers Committee na ngavaohaira. Achiwui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.